Christian te hi thi ding dan jong kigon angaijin, hin ding dan jong kigon angaijin, ihin le itobanga phachoma hin ding ham, ithi le itobanga ikilhamon ding ham ti pa hi Bible hin adung avaiya eina khaltan uva eina seipeh u ahitan. Insunga thina manna, inatonauva lunghemnau ho jouse jong lungmonna inei theina diuva eima cheh a hi panlah angaijin. Insung muntin gamtin a, insunga ideitah ingaitah hovin, inu ipa in, ahiloule inao isopin, insunga thina tohlou jong kium ding jong katahsan poi. Chu jouse Pakai a kona lungmonna inei cheh diu hi Pathen in adei ahi penin. Chulampang chu kathusei nom ahipon tuni hin. Ka u teni hi kei jong kakhohet a pat a kami ngaisang loitah insung nahiuvin. Hepa a kon chun kei jong thi ding mang ding sa kahitah na a konin Pathen in damin eikoi kit in. Tichun Pathen thu ho het khamkham, ngol le lu ham, ahiloule kilo leu lu ham khat in seiji jongleng Pathen thu seithei a Pathen in ichan eikoi jin jong, kipah lou thei kahipon. Pathen kathangvah in kipa thu kasei nahi. Ahile, tuni nikho hin che chomcha Pathen thu a kihoulim u tin. Chuteng tahle, Pathen in hichan chan dama eikoi jeh un kipa thu seina nei lhon ing kating na. Keini jong kache lhon ding. Tuni hi Manipur pumpi a constituency kiti in keiho mission a lamkai kilhenna election um ding ahin Salt Block a. Chuchu nilhah lang le hin madeu tah a lut kit ding kahi lhon in. Chuchu kada lhon ding. Kei jong kachapa hi aha, anoi langa hin akeh lha in, khat adou phat chun langa jam lha in chuchu. Anu in tutua hospital a vetsah ahin. Avet chai chai le in kol le kaga lah ding chuchu ka program khat ahi kit in. Hiti dinmun kalah chu, chomcha phat lemchang lau thei ta. Hung kihung ahin, Pathen thu sei ding ahi jeh uvin, Pathen henga taona hin ning kate o. O loupi pen, Pakai Pathen, nalungsetna neichan uva tunia jong hi nidanga kamu kha lou bou phat pha neimusah uva, nathu le nalah a seikhom kit ding le ngaito khom kit dinga phat pha kamu tah jeh uvin kipa thu seina min kathangvah ahi. Pakai, nang Lhagao Theng in kalungthim uva thu seiyin lang, tonsot hinna thupha, nathu theng hiche Bible a kona kisimdoh ho hi Lhagao Theng in hetthem theina kanei uva, kavangphatpi uva, kahinpi theina diuvin, kakihoulimnauva nangma hung jao ding kataovin ahi. Nathu phatthei boh in loupina choiya nangma hung chang dingin, Pakai Jesu minin kathumin ahi. Amen. Ahile tunia, inam sung u le Christian insung khat ihinauva, iboina pen tah u, iti sei ding ham, hetthem theilou, hetkhen theilou, akinot um khat a kahet lhon. Mipi a dinga jong iti ham, hoiche pen hi ba dih ham, adih lou ham tia lungdon a um jing kei khat hi, hiche topic khat hi seikhom u tita, kahin lhendoh lhon ahin. Chuchu ipi ham iti ahile, Calvary Cross a chun Pakai Jesu itahsan ahile, danthu akichai tai. Danthu le thu lou ahipoi. Lungset man tahsan vanga huhhing chang ihitauve, ti akisei laiyin, langkhat a chun, danthu James hipa helse chakhat aman thah sangin van le lei aman abai joi, ti khat jong akisei kit in. Chea chu, ahi ti langa chun danthu kichai tai akitin, langkhat ahinla, danthu sutvam khat jong, sipah khat jong manglou ding ahi kiti kit in, chuchu ipi kiseina mong ham ti hi, vei tamtah muntin ana kiseina ma jongle, tunia jong hi seikhom kit ding a kahin lhen lhon ahi. Chuchu ahin, ka handwriting jong hi Rom bung 10 chang 4 chu isim ahile, Pakai Jesu Christa chu itahsan ahile, danthu akichai tai ati chu. Pakai Jesu Christa tahsan te chun danthu imacha hitapoi. Danthu abei tai. Danthu le thu lou hitapoi, atin ahi. Luke bung 16, chang 17 na chun ipi asei kit ta em iti ahile. Ahivangin, danthu halsi chakhat manthah sangin van le lei kitolmang abaijoi. Ahivangin, danthu halsi chakhat amanthah sangin, khuchi van le hiche lei hi akitolmang abaijoi, ati kit ahi. Chuti ahile, danthu chu mang theilou ding ahi kit tan ahi lang a khun. Chulai chun la danthu kichai tai, ti ahi kit in ahi. Chule che Bible chu kikal hitam ti loi jong um thei. Che chu Bible kikal ham. Tahsan theilou khat hitam Bible hi, ahi naisai pon ahi, mihem ten ihetthem lou thu ahi, che chu tunia isei diuva hung kilhengdoh chu ahin. Che chu Deuteronomy bung 31, chang 24 chu isim ahile, danthu hung kisei kit in. Hiche danthu chu Mose in asun in, lekhabu a akisun e, ati kit in ahi. Che, vate, heuna, jou phat le najihdoh pi hon nange, che hoitah in ngai le chun naphatchom lou chu. Jou phat le hoitah in najihdoh pi hon in kati nakoipi hon ne ta. Oh. Mose in hiche danthu kisei thu jouse hi aboncha a lekhabu khat a asutdoh soh keiya, ajona chan geiya asutchai phat chun. Mose in hiche le danthu chu asundoh in lekhabu khat a ati chu. Oh. Mose in danthu asun e ati ahi. Koi sut ham danthu chu? Mose sut ahi. Hoiya kisun ham? Thingpeh chung ham? Hoilai chung ham? Lekhabu a ati ahi. Che hoitah ihet u ngai in a. Mose in danthu asun in lekhabu chunga asun e ati ahi. Chepa hi ana melchih soh kei dingin kitem uvin ahi na. Lekhabu le Mose sut nahet diuvin. Tun, abanin Exodus bung 31, chang 18 hi sim leu hen. Ipi kisei kit ham veu tive. Sinai lhanga chun Mose in Ten Commandment agalan ahi na, thu 10. Ni 40 jan 40 sungin thu 10 agalan ti thusim imu uvin, che chu hin simdoh le phante. Pakai chun Sinai mol sang chung vuma Mose henga athusei chengse asei chai phat in, hettohsahna pheng teni, song pheng teni, Pathen khut junga kisunsa chu Mose apetai. Pakai Pathen in Mose henga athusei chengse asei chai soh phat in, hettohsah pheng teni, song pheng teni, Pathen khut junga kisunsa chu Mose apetai, ati. Pathen khut junga kisunsa ati le Pathen sut tina ahi. Na, Pathen khut junga kisunsa lekhabu jong atipon, ipi ati ham? Song pheng chunga kisun ati na hi. Hilanga danthu hi Pathen sut ahin, song phenga kisun ahi. Song phenga. Na. Abona tunia isei u hi aboncha chu danthu. Dan hi tunia isei diu hi ni ahi. Oh. Danthu kiti hi li lang aumin, mithemte khan dan chun na. Dan civil law atiuvin, ceremonial law atiuvin, moral law aumin, hell law aume atiu chu. Damtheina dan, milham kivaipoh ning dan, moral law ti hi iti sei ding ham na. Dan li lang aume ati chu. Ahin tunia isei diu chu dan ni teni chu isei diu ahin. Chea dan hi ilanga pa hi Mose sut ahin. Lekhabua kisun ahin. Chulanga dan pa hi Pathen sut ahin. Song phenga kisun ahi. Hiche chu imat them tau chu na. Ahile Mose sut chu ipi ipi ham alot lau lau neo khat ga jih doh tin na. Mose dan a chu mit khel a mit, ha khel a ha kiti aumin. Numei ho jong hi ajon pet a kimatdoh a le songa selih ding ti dan aumin. Pasal chapang chu ni get ni le cheptanpi ding ti ho aumin. Kutpi sagi man ding ahi ti aumin. Gan a kithoi ding kiti ho. Tamtah hi dan aumin. Chuchu dan hi 613 val ahi tiu hi mithem hon na. Hiche Mose dan a kitin. Chuteng le Sinai lhanga thusom chu hiche ahi kit in. Keima lou Pathen dang nei hih in. Milim anga kun hih in, na Pathen min mo meimei in sei hih in. Cholngah ni thengtah nit din geldoh jing in. Nanu napa jabol in, tolthat hih in, jong hih in, gucha hih in, jousei hih in, hettohsah, ipi otcha hih in ti ho na. Hiche hi dan hi, hiche langa dan mit khel a mit kiti hi, langa dan thu aumin Mose lekhabu a. Hilanga khun mit khel a mit kiti um talou chu. Athu jong achom chom hi chu. Hilanga numei jong ajon pet a, akimatdoh le songa selih ding ti ahin. Hilanga hin songa selih ding dan aumpon na. Athu a dan thu jong chom chom ahin. Langa cheptan ding dan thu aumin, la cheptan ding thu aum tapon. Mi tamtah hin hiche hetkhen them lou jeh in, amehbeh loi loi jeng uvin na. Hichepa hi ahipoi ti hi isei khen got u chu ahi. Hilanga hin kutpi sagi man ding, kalchuh kut, cholso lou changlhah kut, gamasa kut, hapta kut, sumkon kut kiti ho. Kutpi sagi hi man ding hi dan aumin lekhabu a kisun chu. Hilanga hin kut man ding Pathen dan a aumpon ahi. Pathen hin asutpa a khun aumpon ahi. Hitia chu dan hi achom cheh ahi. Hiche tunia ihet them thei uva ahile Bible them ihi mai diu chu. Dohnom um kha, chang na. Na kichehna uva, henun hethem theina kasei chu. Isei nom u chu, hiche Mose dan akitin, hiche Pathen dan akitin ahi. Pathen dan chu ama khut a kisun chu 10. Mose dan hi 613 val aum e tiu chu. Ale, Mose dan chu tam, Pathen dan chu 10 ho. 10 ho jong chu ipi ipi jong phatna chu. Sei le pha le. Keima lou Pathen dang nei hih in. Milim anga kun hih in. Na Pathen min mo meimei in pan hih in. Cholngah ni thengtah nit din geldoh jing in. Ni gup sunga na natoh ding, ni sagi ni cholngah ni, Sabbath ni a nakichol ding ahi. Nanu napa jabol in, tolthat hih in, mi toh jong hih in, gucha hih in, thu jouse nahettohsah in pang hih in. Miho tatto hih in, thusei, thujou pu lelen nang na, miho tatto hih in, tina ahi. Mi thil otcha hih in, mi ji mi cha otcha hih in, ti ho hi. Hiche chu thu 10 chu ahi na. Hiche chu ahin, chulanga pa hi ahile, Mose dan, hiche dan hi, Paul chun Calvary Cross a akichai tai ti ho ahin sei ahi. Kolosa bung 2 chang 14 a chun, Calvary Cross a Jesu Christa athi phat chun, hiche danthu lekhabu a kisun ho jouse chu akichai tai ati. Iti na, bailam tah sei dia chu. Ka simdoh dia. Hin simdoh. Chule eidou dal uva, ichung uva, batna lekhasut. Lekhabu a kisun. Danthu a kisun chu anoi manga, thingpel a, thihkil a, akhetbeh tha a, asubeh ahitai. Na, chule eidou dal uva, ichung uva batna lekhasut, lekha a kisun, danthu chu ati khalkhal chu. Songpheng a kisun ati lou pi chu o. Songpheng a kisun danthu chu anoi mang tai ti louvin na. Lekhabu a kisun danthu ho chu cross a Pakai Jesu athi chun akichai tai. Simpha kit ute o, hoitah in ngai ute lou, lung bil uvin. Chule eidou dal uva. Eidou dal uva. Ichung uva. Ichung uva. Batna lekhasut. Batna lekhasut, lekha a kisun. Dan thu chu. Dan thu chu. Na. Anoi manga. Thingpel a thigil a akhetbe tha a asubei. Asubei hitai. Chi hoitah a eiho Christian te ikichih u ngai hi. Tunin cheptan angai tapon, numei jong sung in kisep dih tapon, kutpi sagi jong man angai tapon ahi. Oh. Chi Hosea bung 2 chang 11 chun, amaho golnop kut ho, aphat tepsa um kut ho jouse kasubei ding ahi tin, ahin subei ni chu cha hung um in ahi. Na. Chuteng tah le gan kithoina ho jong hi aum tapon ahi. Ikhat chahin na Christian lah hi tho Church of God hi tho. Kutpi thum amang kit nalai. Christa thohna le thina kalsuh kut ti ho amang kit un. Che khu chu man teitei dei ti lou a sei lou am kit un. Kipa ume. Korin thot khatna bung 5 chang 7 na chun ipi asei em tile, chollui chu paimang un theng ngem uvin. Eiho ikalchuh kut satha ding khel un Christa tah a kithat tan ahi ati. Na. Gasimdoh tina. Ijeh inem itile ikalchuh kut satha ding un Christa tah chu akithat a ahitai. Akithat tan ahi. Hia chu kalchuh kut teng le kut sa na tha jiu ahi na. Chuchu Exodus bung 12 chang 46 chun, kalchuh kut sa thau chu agu bong lou ding tiu ahi. Chuchu hin simdoh intin. Hiche lai hin kalchuh kut sa na tha ding u, kalchuh kut sa kithat chu agu bong lou ding ahi ti chu. Hin simdoh. Insung khat a chu kalchuh kut an kine ding ahi. Hiche insung a kona chu asa hal themkhat cha jong chu in polama na kipohdoh thei lou ding u ahi. Chujongle nanghon agu hal khat jeng cha jong na heboh thei lou ding u ahi je. Agu hi bong thei lou ding ahi ti na. Ahile Sam a chu isim kit na hile, Pakai Pathen in agu achang avettup pin, agu khat cha jong akiheh bong poi ti kit chu. Sam hin. Oh. Simdoh ute. Ipi jeh a chu agu chu tuti seisei jeng ahi tadem na. Ipi a poimo na um ham. Simdoh. 34 chang 20 a. Pakai in agu achang jouse avettup peh in agu khat cha jong akiheh bong poi. Sam in jong agu kiheh bong poi ati kit chu na. Chuchu John bung 19, chang 31 ho chu isim a hile, Pakai Jesu Christa chu michonse ni toh chun Calvary Cross a khatbeh na um lhon in na. Hiche kikhatbeh ni chu kigin ni ahi ti chu. Hiche kigin ni chun khatpa keng chu ahung khen bang un, khatpa keng jong akhen bang un. Pakai Jesu koma gache uva, athi ham ahing ham tia gavet u le, athi na hitah jeh in akeng aheh bong tapouve, ati chu. Hin simdoh u. Chuin kigin ni ahi jeh chun cholngah ni a thilong ho chu thingpel a aum den louna dingin. Kipa me, lai chan chu ana melchih toh. Chuin kigin ni ahi jeh chun ati chu. Ipi ni ham Pakai Jesu thi ni chu? Kigin ni Friday ti. Friday chu na. Friday chu Pakai Pathen Bible hin kigin ni ati. Ipi a dia kigin ding? Ajing Saturday chu cholngah ni chu. Na, hiche cholngah ni a chu thilong ho chu Calvary Cross a um den louna dingin ati hi. Sima. 33na. Ahin Jesu kom ahung geijun, athisa ana hitah jeh chun amuvin akeng aheh bong tapouve. Pakai Jesu keng chu aheh bong tapouve. Na, chang 36 chu hin sim da. Pathen lekhabua agu khatcha jong kiheh bong lou ding ati ahi. Ati chu aguilhun theina dinga hicheng chu suh ahitai. Pathen lekhabua agu bong lou ding tia ana kisei sei pa chu. Pakai Jesu seina ahi jeh in na, hiche chu guilhunga ahitai tin John, Gospel John hin ahin seidoh ahi. Chea chu Corinth hin ikalchuh kut satha ding khel un Christa tah a kithat tan ahi, ati. Hia chu tunia hi eiho gana kithoi lou hitauvin ahi. Kalchuh kut mang talou hi. Pakai Christa Calvary Cross a chun ana thi lou hile, tunia gana kithoi diu chu eiho jong. Gan chun Pakai Jesu ana vetsah ahi. Alamdan chu, tua kalchuh kut manga ahiloule, kelngoi that a kut mang nala ho chu, Christa athi chu akisan lou tina. Akisan lou tina hi chu. Apom lou, Christa athi naipoi, apeng naipoi ti dan a alah u ahi na, hetthem lou thu ahi na. Ahetthem lou thu ahi. Chu Sabbath lou jong na. Christian ho jong kut mang um. Chea chu tunia Pakai Jesu in asei nom pen tah chu, nidanga kalchuh kut sa ana kitha uva, agu hebong lou ding kiti chu tun vang that tahih uvin. Kut nikho thua nangho boi tahih uvin, na. Ahin ti ahi tan ahi. That tahih uvin, ahivang tua nabol diu chu ipi ham tile, keima kathi, nangho ding khel a kathi a gan nakithoi a, kahung thi phat na kei thina nageldoh na ding u chun, hiche hi katahsa, hiche kathisan, sacrament hi bol uvin, ahin ti ta chu. An theng neh. An theng ineh teng tah uva ahile, Pakai Jesu kei dingin Calvary Cross a chun ana thi e. Ana, chuchu ineh tah uva ahile, o, athisan kei ding ana so e ti chu. Ilungmil uva hi Calvary Cross hi imu u ahi. Chuchu Pakai Pathen thu ana sei chu ipi ham tile, anikho in boi hih uvin ti chu. Kalchuh kut nikho in jong boi tahih uvin. Good Friday in jong boi tahih uvin. Cheptan le tanlou jong boi tahih uvin. Apoimo pen chu Pathen thupeh hi ahi, ati. Chuchu hin sim kate o. First Corinth, hia chu Corinth hin, First Corinth bung 7, chang 18 jong sim be te, tuni hin hop jao diuvin o. Chang 18, 19 chu sim te. Cheptan sa a kikou um am? Cheptan sa a kikou um em? Cheptan na ana um am vam ti ahi. Cheptan chun, chuti um hen. Cheptan louva kikou um am? Cheptan louvin chuti um hen. Cheptan le tanlou ima hipoi. Pathen thupeh nit bou chu thupi pen ahi. Pathen thupeh nit bou chu athupi pen ahi. Cheptan le cheptan lou ima hipoi. Kut le kut lou thu hipoi. Ganthoi le thoi lou thu hitapoi. Athupi pen Pathen thupeh nit bou hi athupi pen ahi. Ajeh chu tolthat leu hen vangam ilut nailou diu chu. Pathen khut junga kisutsa chu. Milim hou leu hen vangam ilut nailou diu chu. James pa hel khat manthah sangin van le lei kitolmang abei joi, ati na. Chea chu chulai a hin, leiset kisem tila kithet kelngoi nou kiti chu na. Hiche gan kithoi kiti hi koin ahin pat ham? Israel te pen masang peh a ana bol u ahitan ahi. Cain le Abel jong gan akithoi ding, tengtah le Abraham ho, Noah hon jong gan maicham ana bol soh kei tauvin ahi na. Ajeh chu Hebrai bung 9 chang 22 chun, thisan soh louvin ngaidamna um thei poi ti chu. Hia chu Genesis chu isim a ahile, bung 3 chang 21 a chun, ipi kisei em ti ahile, Adam le Evi chu sagoh keu a um lhon chu ahet lhon phat in, kaipaleng a kikai lhon in, ana kisil lhon e ti chu na. Tichun Pathen in alahdoh peh in, savun ponsil asilpeh e ti chu. Adam le Evi chu na. Ahilou le hiche ngaito ding khat um chu o. Adam le Evi chu vannoi leiset a amani bou mihem a um nalai lhon chu. Mihem dang khatcha jong umlou chu. Na. Eden hon a chu koimacha sathat jong um nailou chu. Koimacha sajoh jong um nailou. Baal kai ding jong um nailou. Amani bouseh mihem hi lhon chu. Ahile Pathen in chuchun Adam le Evi hi savun asilpeh e ti chu na. Kan sim da. Sim. Chuin Pakai Pathen in mihempa le ajinu ding chun savun ponsil asempeh in. Savun ti lai tah. Asilpeh in ahi. Savun ponsil asilpeh e ti chu. Savun chu hoiya lah hinte tia naginchat uva? Chulai a chu sathat ho um henlang hile, sathat ho koma galah u hinte jong ti thei chu. Hoiya kila hintem le chulai tah chu. Ganthi kam la um nailou va, mithi la um nailou, gancha thi la um nailou ding. Na, nomtah Eden hon a um nalai uva. Savun chu hoiya kila hintem tia ahile, Pathen in Genesis bung 1 chang 26 a chu, eihon eiho lim in mihem sem ute, ati chu. Pathen khat hin, eihon eiho lim ati jing kei chu. Chea chu eiho ati koi ham, Apa, Acha, Lhagao Theng hi chu. Tuin Trinity tahsan tamtah hin, Apa, Acha, Lhagao Theng ti chu akamchang in seina mau jongle, alungthim uva hi Pathen hi khat bou bou ahi tia hi atahsan u chu. Chuchu dihlou ahi. Eiho, lailunga ipi ti ham kahepoi na. Ikamchang uva Trinity iti nauvin alungthim tah chu UPC ho thu tahsan khu itahsan u chu. UPC hon Jesu bouseh ahi ti pa khu. Pa Pathen chu Jesu a hung kikhel. Jesu Christa chu Lhagao Theng a kikhel. Ama khu kikhel lele. Mi khat chu hata hi, kikhel lele ana. Um lele dan a hi itahsan u chu, chu dihlou ahi. Apa jong achom beh, Acha jong chom beh, Lhagao Theng jong achom beh, chu chu khat kiti ahi. Nupa jong hi khat kiti ahi. Ahivang mi ni akium e. Hetthem ding chu. Pathen khat ahin, Apa, Acha, Lhagao Theng, Trinity kiti chu chu ahi. Youth club khat ahin, President, Secretary, Treasurer aumin ahi. Kati President uma, Secretary uma, Treasurer uma, Youth club thum nahiuva ti thei hilou ahi. Youth club khat ahi. Youth club khat a chun, chuchu aumin ahi. Pathen khat ahi, Apa uma, Acha uma, Lhagao Theng um ahi. Achom cheh a um ahi. Ahivang tulai lecturer ho, lekha them kahi ti ho chun, Bible them kahi ti ho chun, kitol lele ahi atiuvin ahi. Chuchu adih pon ahi. Pakai Jesu Christan jou asei ngai pon, vana kapa aume ati ahi. Kapan kei hin sol ahi ati ahi. Kache kit ding kapa koma Lhagao Theng kathum ding kahin solpeh diu ahi ti kit ahi. Akhuti lou ama le ama chu kisei jing kei ahi ahile, katot jin benglam tabang dan chu um ahi. Benglam ama le ama kihou ti tabang dan ana. Pathen khat a hi mi thum um ahi. Hiche holoi chun, mihem sem ute tiu le, chonset in lha taleu iti ding ham, tile, Chapa Jesu Christa hin, keiman kathisan in kalhatdoh nang kati, ati ahi. O. Chea chu Adam le Evi hi achonset set lhon a chu, ama tah chu hung thi le hetthem theilou diu jeh a chu, ama thi ding khel a chu Adam le Evi koma chu, kelngoi chu natha ding ahi. Atia kelngoi chonsetna beihel khat, alol a athon a kipeh a be, atia genthei tah um a chu, o kei chonset jeh a hi, Pathen kelngoi nou Jesu Christa khatvei tengle hung thi ding ahila ti chu, alungmit lhon a, alhagao lungmit lhon a, amu lhon a, Pakai Jesu ana tahsan nga lhon ahi Adam le Evi hin. Ama chonset jeh a chu, ama na khut tah a tha ti nai chu na. Adam chonset jeh a thungai lou jeh a chu, chonsetna neilou, kelngoi nou nomtah lhapa chu atha banga chu na. Ama chonset jeh a chu, Pathen kelngoi nou Jesu Christa hi Calvary Cross a ken katha ahi ti chu Pathen ana hetsah ahi. Oh. Aumdan chu, chaptan jeh ahilou le, ham gala kithoi jeh hilou a. Hilou. Tahsan jal. Tahsan jal a. Adam le Evi in jong tahsan jal a vangam kai ding. Adam le Evi in Pathen chu atahsan jeh a atha thei chu. Kelngoi chu. Hia chu Noah ho jong hi thilbol jeh a vangam kai ding hilou. Pathen atahsan jeh a kong asui thei u chu. Abraham hon jong, tahsan vang, tahsan vang a huhhing chang ngan chang kihin. Chu tahsan chate chun Pathen thusei sei chu ajui ding tina ahi. Dotnom um e chai. Isei nom u chu lai a savun ati pa chun, kelngoi nou Pakai Jesu Christa agu bang lou ding tah kelchuh kun a sa kithat ho jouse. Chuchu Adam le Evi savun kisilpeh pa chu na, Pakai Jesu ana vetsahna hi pehpeh tai e, ti chu. Lungmit a ana mu na. Tunia jong hi eiho hin, Pakai Jesu hi iga mu lou piu chu thi ni. Ahivang ilungmit uva, ilhagao lungmit uva, Tah hi ve, o, kei a ding Calvary Cross a ana thi na. Ana thi tai. Hijeh chun kei ama, kei khel a thi ahi tah le, kei jong ama nungjui tang kati, o, tah a nung kijui a, athusei sei kingai ahi. Chuti banga chu Adam le Evi hon jong Pakai Jesu Christa hung thi ding ana het phat uva chu kisih lhon a, kelngoi tha lhon a. Chule, Che chu ga kisei le, huhhingna lam chom chom a sei ho, cheptan Jesu chaloi, kongtuh Jesu chaloi, danthu jui Jesu chaloi tia, chom chom a kisei khu, mo sei sei ti nai chu na. A theory adih lou. Mi chun Adam chu ahile kelngoi tha jeh a sohcha ahi ti hi nai sai lou. Atahsan jeh na. Hia chu cheptan jeh a huhhing ding hile chu. Sohchatna jat chom chom ahi a, kimkhat loi chun gan atha jeh, kimkhat loi chun kong asui jeh a, kimkhat loi chun chep atan jeh a, kimkhat loi chun danthu ajui jeh a, vangam kai ding kihile. Vangam ilhun teng ule chun, thisan lu, thisan lu, Pakai Christa nang vanga huhhing kahi ti chu isah thei lou diu ta chu. Mi kimkhat chun Pakai, nang jeh ahipoi, ken kong kakisui jeh ahi tia kong avahchoi diu chu. Kimkhat chun acheptan mu chu avahchoi diu chu. Nang jeh ahi nahi ati diu chu. Na. Cheptan jeh ahile, pangal jouse jong vangam kai ding. Kai ding ti nai chu. Jesu helou ho jong. Thilbol vang, natoh vang, danthu jui jeh a hi sohchatna khatcha umlou hi, tahsan vang ahi ti chu na. Chulai chu neokhat isei nom u chu. Ahile, tahsan vang a chu sohchatna hi ve Adam te ho. Ahile tahsan vang hi tiu tiuvin. Noah te ho chun Pakai nang katahsan phot le, kong hi suida jengin nang ijakai bol thei nahin, huhhing chang tho nang kati, kong suida jengin tile, sohcha ding kit lou ahi. Tahsan amasan tin, tahsan chate chun Pathen thusei sei chu ajui ding ahi. Tahsan a natoh bei chu athisa ahi. Ti ahi na. Ole nidang laiya, Noah ten kong asui u ahin, tuni jong kisui u te ti thei hi kit pon ahi. Tunia isei diu chu ipi ham. Pakai Jesu kei a dinga thi tah le, aman bol dinga eidei u chu ipi ham. Baptize bol uvin, an theng neuvin, ti ho hi chu. Jesu katahsan pou le, baptize hung bol da jeng kati. Kiti le, chu tahsan kihi kit lou ahi. Oh, chuti bang chu neocha khat, i topic gal louva, i hung lut ding chat uvin, ahijongle apha tho uvin na. Maru marang, ti dan. Maru marang, ahung hi tan ahi. I seinom pen tau chu, kut kiti ho hi, gan kithoi kiti ho, cheptan kiti ho, numei seli ding kiti ho um talou chu na. Pakai Jesu Christan Calvary Cross a ahin suhmang ahi. Ahile danthu James pa. Cho jouse hi na. Chi hi akoh chu na. Chi akoh a. Pakai Jesu Christa thi a cho jouse hi. Abona kichai hitai ti chu. Tunia mit khel a mit kiti pa chu nahon naja tauve jongle. Tunin mit na ngei phe lang kha, bel lang kha dopi tauvin ti chu. Christian dihtah hung ti hi tauva ahile. Kiphulah ti hi um talou ding. Am dan chu nangho danthu themchan ko ho. Christa ngailutna toh kisep khenna hi ve ti chu. Kiche le. Amen. Amen. O Galatia mite ho. Koin nalhep lhah u ham, danthu a themchang kigo ho, nangho Christa toh kisep khen nahi tauve ti ta chu. Hiche hi kut aman man a, gan i thoi thoi a, chep i tan tan le Pakai Jesu thina hi i ginchat lou u tina hi chu. Pakai Christa toh kisep khen tina hi ta chu. Pakai Christa tahsan louna thilbol chu che. Oh. Kisep khen nahi ve ti chu hiche pa hi ta nahi. Ole, hiche chu ahin, thil sei ding tamtah um e, chulai dunga jong hin. Ahijongle, thudoh atam lou jeh chun, che jal jal jeng u tin na. Tu, nahet them hon le. Oh, tun che sei u te, oh. Danthu James pa hi sakhan man thah sangin, van le lei kitol mang abai joi. Mang thei mong mong lou ding ahi, ati na. Hiche pa chu Ten Commandment hi kajih doh tauvin na. Chonset chu ipi ham. I vet diu ta chu. Eiho tua Pathen in ahot pen chu ipi ham tua hi. Chonset chu. Na. Chonset lunghei uvin, kisih uvin, lunghei uvin, kikhel uvin, ti hi tamtah kisei chu. Ahile chonset chu ipi ham ti chu veu te o. First John, bung 3 chang 4. Chonset kiti chu ipi ham, akhoh hi chu hiche chonset hi. Chonse ho vangam akai dem henu. Kai lou ding chu na. Hiche laitah hi tuna iseidoh nom u chu ahi. Bible in chonset ati chu ipi ham na? Bible in chonset ati chu ipi ham ti hi na. Mihem ten eiho chun chonset chu achom chom. Eiho chonset chu ipi ham, village authority dan in kisuh keu jong chu himai thei na, salam satna ho. Ipi ipi ham, ahivang Pathen in chonset ati chu ipi ham ti chu simdoh u te. First John bung 3 chang 4. Koi hile achonse chu danthu sukeh ahi. Danthu sukeh chu chonset. Chu danthu hi isuhkeh le chonse kihi e. Chonset man chu ipi he ti uva? Thina. Thina. Danthu isuhkeh le chonse kihin, chonset man chu meidil a che ding tina ahi. Na. Ale danthu sukeh ti chu hiche lang hung hita lou na. Chilang hitam tile chila kichai ta. Na. Cross a kichai ta. Cross a kichai ta. Hiche Ten Commandment, sepa khat mang lou ding, van le lei mang lou ding ahi. Na, ati. Hiche chu ahung hitan ahi. Ale hichen. First John hi iti a kisun ham, Jesu thi masang a kisun ham, Jesu thi jou. Kipa ume. First John hi iti kum a kisun ham. Pakai Jesu thi jou ham, thi masang ham. Athi jou peh a hung kisun pan chu. Seijui ten asut nalai. Pakai Jesun cross a kichai tai ti deh lou chu. Akhat beh tai ti lou. Danthu sukeh chonset ahi ti ti jing nalai chu. Na, hia chu hiche hi danthu hi isuhkeh le chonset ahin. Ahile danthu hoiche pen hi isuhset u le chonset ham ti chu vekit leu hen. Jacob bung 2 chang 10 a chun ve leu hen. Simdoh. Ajeh chu mi khat in danthupeh chengse nitsoh hen, khat pen akisumo tale aboncha chunga asuhkhel ahin, aboncha chunga themmo chang ahitai. Min danthu hi abon in kajui e ti henlang, khat penpen hi jui da le na, adang jui jongle phachom lou ahi. Aboncha asuhkhel ahi jeng tai, ati ahi na. Chea chu chonset kiti hi hiche hi ahi jeh chun tunia hi, eihon, Christian ten, Pakai Christa a lhatdam chang ten, thisan a sop theng te hon, Pakai o chu ipi ham, ipi kasuhset ham ti hi eiho dia hiche hi phatvet lang uva ahi. Chea kona ichonset, ichonset lou ikihet diu tina ahi. Na. Hia chu chu uva jong, Pakai Jesu Christa kei ding khel a hung thi ding tia gan, savun ana silpeh uva, mitlha uva ana mu bang uva, ana mu uva, Pakai atahsan jeh uva chu, athu thu ana jui bang uva chu na. Eiho jong huhhing changte hitah jeh uva chu, Pakai danthu chu, hoiche chu isuhkeh u ham na. Ikivet diu tina ahi. Huhhing chang kahi iti uva, Pakai danthu chu isuhkeh keh kit uva ahile, vangam um thei lou ding ahi. Keima lou Pathen dang nei hih in ti chu ijui tauve. Na, Christian jousen. Keima lou Pathen dang nei hih in ti, Pathen dang kinei le vangam kikai ding. Kikai lou ding ahi. Milim a kikun hih in ti kikun le la. Kai lou ding. Pathen min totna kinei le la. Kai lou ding. Cholngah ni kisukeh hen lang athodoh ni kinit le la. Nanu napa jabol in ti nu le pa toh kikinana jeng hen lang. Tol kithena kigucha hen lang hile. Vangam kikai thei ding hinam, sepa khat jong mang thei lou ding ahi tin. Tunia eiho Christian te a dinga vangam ikai thei louna ding u chu. Hiche ahi. Bible in cholngah ni thengtah ni din geldoh jingin ati laiyin. Athodoh ni jongle kholou pu chu. Pathen sanga len jo kihim. Pathen in cholngah ni ti lai, thodoh ni jo. Kiti chu hithei ding hinam ti hi. Pakai Lhagao Theng in jong eihoupi uvin tin, itobang ham ti hi. Ahi. Hiche chun hiche apoimo lheh jengin ahi. Jacob bung 2 chang 10 chun. Min danthupeh abon in kajui e ti hen lang khat penpen sumo tale. Aboncha chunga themmo chang ahitai ti chu. Thina lampi ahi ti hi na. Hia chu cholngah ni hi apoimo e, tunia. Alen jep, aneo jep, ngaithem thei ding, ngaidam thei jep ding ti hi. Alen chom, neo chom um am? Alen chom, aneo chom khatcha umpon akibang soh kei. Hia chu, Choldo ni suhkeh toh, toltha chu thakhat ham? Thakhat ahi. Vetsahnan kisei pop le, ihet them theina diuvin. Toltha sangin jong cholngah ni suhkeh hi akhoh jo nalai jin ahi. Toltha chu mihem le mihem kikah ahin. Na. Cholngah ni hile Pathen le ei kikah ahin. Pathen toh gamgi kisat tan hi nalai chu. Keima ni gup sunga na katoh ahin, ni sagi nia kakichol ahin, kasuhtheng a phatthei kaboh a kakichol ahin. Nahon thengtah nit din geldoh jingin, ati lai chu. Nathu kalah lou pi chu. Nathodoh ni joh, kiti thei lou chu. Hiche chungchang ahin na. Ei tahsan phat le. Christa ei tahsan phat le. Christa toh ei kikah ahi ti hi. Asei jing kei u. Dan thu le, nidang lai Old Testament phat lai, New Testament phat lai. Jesu Christa ei tahsan le kichai jeng ahi. Ti hi mi dimset ji chu. Pame. Ti, ti, da, ti, chu na. Dan thu pen chu la na. Ta chu dan thu chu khat chu kisuhtheng lang le van gam kai lou di ti. Na ta nang na sei na. Bible a sei chu. Le, ta ipi ji pen ta na. Kati chu, mi jouse hi chonse sa kihi chu na. Isei bang chu thilpha kabol khat bang na toh, ipi ham mi khat kakithopi bang a chu, chon khat bang a van gam kai ding hilou chu. Ale ta chu Jesu Christa thisan a na. Ipi ham, ei ithoh ding khel pa na. Ei ichan ding khel pa chu Pathen in Calvary Cross a ithohpi ta chu. Ti chu ihet them ta chu na. Tulum dan example kei bang chu na. Kahet them ta chu, kahet them a chonset kiseh a Pathen angsung kabel a hile na. Chua kapengthah a hile chun na. Hichu pengthah vang a, ipengthah jeh a chu van gam sochat ding tina hi jeng chu na. Kakipah e, chulai tah chu sei nge o. Vang a, chulai chu dan khat ipi ham Sunday ni nikho na. Hiche jeh a chu van gam kai lou ding kiti pa chu. Katahsan lou. Kakipah be khat theng si. Chonset kiseh a, ipengthah le nati chu na. Chonset chu ipi he tiu ta tua chu. Bible dungjuia chu. Bible in chonset chu ipi ham ati. Hello. Dan thu suhkeh chu chonset ati chu na. Chi cho. New Testament chu la First John hi. Chijeh a chu chonset lunghei ding nati lai tah chu kasei nom um hi chu o. Chonset lung nahei na ding chu ipi ham. O. Ipi ham chu chonset chu. Chonset chu ipi ham gasim doh kit ute. Lam khat a, nang le kei in chonset iti chu, Pathen a dinga chonset hilou mai ti. Mi tam Bible in chonset ati chu ipi ham. Mi tamtah hin chonset lung kahei a, kakiseh a, kapengthah le vangam kakai ding ahi, ti dia dih chu. O, vangam kai ding chu. Ahivang chonset kiti chu ipi ham ti chu ihet masat u ngai chu. Chonset chu hin sim ta. Koi hile chonset chu dan thu sukeh chu ahi. Dan thu sukeh ma chu chonset ahi. Chonset ahi. Chulai chu kalah pa chu Bible chun tia chu sei chu na. Ahivanga kasei chen thei lou. Hile kei kahet ta chu kahin seipeh ding ahi chu. Hiche chonset lung nahei ding. Pakai, nang Calvary Cross a kei a dinga thi nahitan, neilhatdoh ahitan. Nangin cholngah ni nit ding natin, ken kasukeh keh jengin, neingaidam teitei jin. Tua vanga thodoh ni hitalou ding. Cholngah ni kanit ding tai he pa nati chu lunghei nei chu. Phattheina bua nasuhtheng nikho chu. Tua chu nachonset nalung nahei nailou chu. Chonset chu cholngah ni suhkeh ahi a. Cholngah ni nasuhkeh keh jenga Pakai, Pakai nati chu Pathen in aphal lou chu. Chonset kiti chu hiche ahi ti chu. Ale, themkhat question khat hin bol kit ni o. Tabang chu mi pengthah khat na. Kei bang chu mi pengthah kahi ta chu na. Kahi ta chu mi pengthah kahi, ahivanga chu, ipi ham kapengthah jou va chu mihem hinkho khat na backslide ti tabang um thei kit chu na. Um thei. Hiche backslide khat le khun, ale, athil umdan chu, pengthahna pa chu na. Achom beh a chu kahol kit ding ham ahilou ham khat le. Khatvei kapengthah Jesu Christa toh, kakimutona ngaidamna phatah a kachan lou a, ka backslide a. Chua chu athah beh a kapengthah kit ding ham ahilou ham khat, nitin chonset um kit chu le na. Kipa. Kipa me. Mi pengthah kiti hi na. Koi ham tile, Pathen thua pengthah ding nahiuve ti chu Bible chun. Mi khat chun guchat chat jenga, Bible in gucha lou ding ati ta a le na. Os kei pi kaguchat chat jenga kilom ta hih e. Pakai Jesun jong aphal lou ahin, gucha taponge tia lung hin hei ho chu. Mi pengthah chu. O. Ahivang hetlou kah kah le agu jong um ji chu na. Ahivang Pakai kagu kit te nei ngaidam o tile ji chu pengthah kit kit ngai louvin. Khangtou, khangtou ding chu. Mang lou ding. Khang ding. Khang ding. Lhu thei lou na. Tua isei nom pen u chu hiche hi pengthah nailou nei chu. Cholngah ni ahi. Oh. Pakai Jesu vang ikipamo ta chu. Ikhantou be na diu chu. Na pengthah hita chu. Na pengthah a Christa na ngailut hita chu. Hiche na ngailut jeh a chu. Pakai cholngah ni jong hi nang nasei le. Kei hoilang kapam pet chom ding ham. Sipah khat jong mang lou ding ahi, nati in. Kei jong cholngah ni hin nit tang kati he pa, nati le. Akhang nei chu. Christian khang toto. Oh, class kibe deu deu chu. Class 8, 9 hi a, 10 pass a, 11 ti bang a na. Christian standard chu kikhang deu deu tina ahi chu. Chuna suhkeh jing kei lai sia chu chonset ahi chu. Bible dungjuia chu. Bible dungjuia. Langva kati ta chu na ji. Jacob lekhabu jong sei. Kasei nom chu. Nangin pengthah achom a nakoi a na. Pathen thu jui hi achom a nakoi chu. Chi chu dihlou. Kasei nom ya. Chi, chi, yo, chi. Koi, yo. Ding khom na. Kei chong koi hung tou nge. Ding khom he. Thingboi ga phone nge. Chulai tah ken jong kaga seidoh nom chu. Tahsa lama mi pengthah naosen jong hi o. Apen pen a chu chamkim ngal ahipon. Ama chu ahung pen a chu pastor pan asei jin. Naosen chun kaji bep ahen. Ajun asoh jong, asoh jong ache in. Agilkel jongle, kagilkel tai ti ji hepon. Amu chu tol lele in, noi chep nom e ti hen. Chuti banga chu eiho jong, lhagao langa ipen uva chu kichamkim lou lai ahin. Chuti banga chu mi pengthah te ho chu, naosen jong akhan banga chu, mi pengthah te ho jong chu, Pathen thu a, o nidang lai in kana ja kha pon. Bible a um ahile, dih hi chu la, jui dih hi chu la, tia, ikhan kit u ngai ahin. Khatvei vei le, eiho, mi pengthah te khan nom lou tabang, lungthim hi akinei khan. Chea chu, mi pengthah ho jong hi, apeng sual um in. Tahsa lama o. Khang thei lou. Apenna sot ta. Aloi ho, kholai a lhai lele a kichem ta, ama lupna lum lum jeng nalai. An thi kha mop mop jeng ding. Chapang um nalai chu. Apeng sual um in. Tuna hi apengthah dihtah ho chu. Koi ho ham iti ahile. O, Christa pi dungchana lhagao langa pilhing ihi den ding uva chu. Ipenthah tilouva chu Pathen thu na kihe chamkim lou. Ihoubung miten jong Bible limited a amau doctrine chepi khat Bible a bou asei u. Adang Bible a um ngal, houin a kisei lou, pulpit a kisei lou, dimset chu. Chea chu Pathen mite ho chu, hitia khang khang ding tina ahin. Solomon achih laiyin, Solomon chihna patep dingin mi ahung un. Mi ho chun khoi ahin choi un. Khat chu doi khoi, ti chu semthu khoi ahin. Khat chu khoi tahtah ahin. Solomon insunga ahung lut phat u chun, ale, Solomon nang miching nahin. Hoiche jo hi doi khoi hi a, hoiche jo hi khoi tahtah ham. Nei seipeh in, ati tauvin. Insung hung lut phat u chun khoi chu hitia aga lhau le. Aleng del del jeng un. Solomon chun alona jeh hetapon. Aven. Atop a chun, miching nana na chu geldoh khat anei in. Asuhte asol in. Chen lang khoi phang chu gala tem uvo. Atin. Asuhte chun khoi phang chu ahin choi un, aga koi u le. Khoi tahtah chun anam ahin jan. Hiche khoi phang chu, khoiju chu, ahung chop jeng e tin. Ahinla, doi khoi chu, aleng lele jeng in, hiche khoi phang jong chu ahe, angaisah pon ahi. Tulai a kaga seidoh nom chu, Pathen mite, mi pengthah tahtah, Christa ngailu, houbung ngailu hilouvin, Christa thu ngailu ho chun, Bible, Pathen thu chu abel chet jeng ding ahi. Hethem a kasei dan chu. Chet tabang a chu, Bible in asei le, iti chet ngai in. Nidang lai a khat ga sei kit leng. Bible hi eiho pao a jong ana kinei lou lai, eiho neo lai na he o. Mizoram a kona Christianity hung lut a eiho South District lam ho hin. Hiche lam a hung ho chun Sam lekhabu ho, John lekhabu ho chu Mizo pao a kisun ho bou hi ana choi un. Missionary hung masa ho chun ahin poh dungjui uva chu tua Sunday hi eina kicholdo sah un. Sunday chu ibola ikichol u ham iti le, Pathen in ni gup sungin lei le van le asunga ijakai jouse asemin, ni sagi ni chu phatthei aboh in asutheng in tia chu kichol ding ihiuve tia chu ipute Christian masa chu ana kichol hitau chu. Dihna chu na. Ale Christian hung lut til laiya chu Bible eipao a umlou, research bol thei jong kiumlou lai hijeh chu eipuite eipui dan dan a kium kha hita chu. Chijeh a chu amaho eithupeh peh u chu chihna thepna hung dungjuiya, khantou dungjuiya, eihon jong Bible kinei ta, Bible min nasatah a research ahin bol phat a chu Pathen in ni gup sunga natoh ni sagi ni phatthei aboh ni chu phatthei avet ahile thangse ni hi, Sabbath ni, choldo ni thengtah nit ding ti chu Sunday hi hipoi ti hi ihin het phat uva hi. Nikhon ima pohlou pi chu eitoh Pathen kikah tia ki-oi aiya na pan kikho kit hi chu. Chulai tah chu doikhu hita leng lele chu hi kati nom hi chu. Chulai kikah lah pa chu na. Henge. Ken na Bible khat in sim kit in ka tin khat. Henge, henge. Thega seng na he. Milim anga kikun le vangam kikai de. Kikai lou de. Cholngah ni sukeh ho la. Cholngah ni sukeh ho vangam akai di le, milim anga kun ho jong kai di chu. He, ta du do. Commandment pa he na. Mose dan ta banga sei jeng um ta. Chi chu. Chi a pe na he na. Chi Ten Commandment hi. Ngai tapoi. Ngai tapoi. Behseh tapoi. Behseh tapoi tiu chu ngai thim thim, ngai lou thim thim. Ahi chu chi hi chu. Sunday kati pi ti chu, ti Ten Commandment pa hi. Pathen in. Ti chu mihem sei a na he. Jakob bung 2 chang 10 chun, mi khat in dan thupeh abon in kajui e ti hen lang, khat pen pen a kisumo ta le, aboncha chunga themmo chang ahitai. Mose phat laiya na. Na. Pathen in. Israel te a dinga hiche Ten Commandment bou hi ana pe tu. Eiho Christian ho na. Ijao thupeh te um chu. Ti um dan chu kati na. Hiche hi Jacob kiti Israel te khanga hitalou chu. Eiho khanga na. Na thim va. Hiche ho vangam kai, ikai ngei ngei uva ahile, chulai a milim anga kun ho jong kai di. Tolthat ho jong kai di, gucha ho jong kai di. Sipah khat mang lou di ahi ti chu. Tekah thun Israel te dei ti taleng na. Milim ho thei ta. Mi toh jon pat thei ha eiho. Ti khat question leng thei chu. Chu Israel te ding ahile, eiho jong milim gahou taute khuti le. Tolthat taute, gucha taute kiti thei am, kiti thei lou. Pathen tu chu tonsot a um jing. Kikhel ti neilou Pathen. Abang chu abang hi jing jing kiti chu. Na. Ahi ta bang chu na. Ni pen thah khat chu na. Ajo ai sei ta bang ba chu tol athat ta na. Mi athat ta na. Hiche chu, ham, pen thah na mang pui ti chu na ai chu. Aman lou ahile, mi that pa, mi that nu chu, vangam sohcha ding na. Sohcha lou di. Mang di. Sohcha ding. Akisih le sohcha ding, akisih lou le sohcha lou ding. Hiche jeh a chu, chomcha khat topic lentah jong le neo khat kakisei le na. Pengthah ho chu, vangam kai lou a, athi kit thei ding jeh uva chu, pastor ho chingtup a kikoi chu. Aman louna ding u. Leiset chunga apampet kit talouna ding u. Ju le sa a kichip kit tana lou diuva, atilkhou a boi. Sopite ho Pathen thu che bou ve, thi chan gei in tahsan in um in. Pathen thu hung vah ding hitai, khai, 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 pang u te iti uva na. Thi chan gei a dinga hi, pastor hon ichin u hi chu. Chua chu chinlal ho chu thi thotho di chu. Pengthah jong le. Hia chu nang hi pengthah nahi ta na. Pengthah nahi jeh a chu hiche nangai thei chu. Ale ta bang chu na, ale ta chu tolthat thu kisai chu ana. Ta bang chu mi pengthah khat chu aneh lou ding ti mai u te na. Ju kathei poi, kua kathei poi, biri kathei poi, aga neh ta chu. Aga neh a le chu chonset kisem a lou hela, athi kit a na jong chu tabang. Thi di hi, thi di hi. Iti dan a bo, tulai hi abang thum khat hin. Apeng thah sa hin, ama chu hitin backslide kha hana hitin thi den jong le, sohcha thotho di hi ti hi. Satan theory. Apeng thah sa hin, huhhingna phatah tah musa hin, thi jong le, chonse henlang thi jong le, vangam kai thotho di hi kiti Satan lhepna, Satan theory. Hichu, oh, Pathen mina kasei chu chi. Bible in aphal mong mong lou chu. Hia chu ding det un thu dia, ding det un ati bou chu. Akhon ni chan gei a thohlhum pa bou. Huhhing a um di hi ti bou chu. Chutia pengthah di chat a i chonset kit a, vangam i kai thotho ding le, i pengthah ni a pen a chu houin kai da tau te ti di chu. Houin kai kai phachom lou. Nom nom bol di jeng chu la vangam kikai ta chu la. Ham dan chu kati hi, oh. Mihem hi na na. Kilhep lungmon na mei mei. Kilhep lungmon na mei mei bou chu. Chu Pathen thu na phal lou chu. Kingap thei ding chu hilou. Ole, kasei nom chu chi. Rom bung 3 chang 31 chun, i tahsan jeh uva hi danthu kisumang ahi tam. Mihon danthu kichai tai, i tahsan le ati uva, Paul chun ipi asei em ga dong u te o. Rom bung 3 chang 31 chun, ole i tahsan jeh uva hi danthu kisumang ahi tam, ahipoi danthu kiphutdet joh ahi bouve ti chu. Simdoh. Rom bung 3 chang 31. Chuti ahile, i tahsan jeh uva danthu kisumang aham? Ahipoi, danthu kiphutdet joh ahi bouve. Danthu kiphutdet ahi bouve ti chu. Iti phutdet diu ham? Pakai Jesu i tahsan uva ahile danthu i phutdet diu chu. Pakai Jesu i tahsan uva ahile min milim a anga kun u te tile keiho Christian kahiuvin kakun ngai poi na. MLA hi tah tah na, officer hi tah tah. Kun lou ding kahi. Tol that u te tile keihon tol kathat ngai pouve. Gucha ding tile keihon kagucha ngai pouve. Sunday ni man ding hi thodoh ni joh tile keiho vang Bible a um pa chu. Ka Pakai Jesu na suhtheng a phatthei aboh pa chu. Kanit diu hi. Ti chu phutdet joh kiti chu hi chu. Oh. Ahile, miho hin Sabbath cholngah ni hi Israel te a ding bou hi tiu hi. Pakai Jesu i doh diu chu. Pakai, kami nangma Bible kasim u le hitin kamu uvin, kakinel gam tauvin. Nangin cholngah ni hi koi a dia nasem ham? Neihil uvin iti diu chu. Oh, Pakai Jesu i doh diu chu. Pakai Jesu seisah u te tun. Mark bung 2 chang 27 a. Oh. Chuin Jesun ajah uva. Jesun ajah uva, Pakai Jesu sei hi chu. Oh. Cholngah ni chu mihem dinga kisem ahi. Cholngah ni chu MIHEM, Israel te dinga kisem ahi, na. Mihem. Mihem joh ti ha. Mihem a dinga kisem ahi. Ole, kasei nom chu, discussion ahi jeh chu na. Ihet thei nia kasei thu ahi. Mihem dinga kisem ahi ti chu. Koi ham mihem ho chu Adam. Koi ham cholngah ni a ni kicholngah masapen chu? Adam. Ni gup sunga natoh a ni sagi ni a kichol pai u chu la na. Cholngah ni a. Hello he. Kijih poi ti loi jong chu. Kijih chu kijih lou chu hijongle. Pathen toh, Adam toh Evi toh, ni gup sunga natoh a ni sagi ni a kichol pai hiu chu. Adam le Evi chu chonsetna lha nailou hon chu. Vantil ho jong kichol hi. Vantil ho jong kichol hiu chu van a hi na. Adam, Cain, Noah, achilhah u chu na. Enoch ti ho. Chuteng le Abraham ti ho. Isaac. Chuteng le Jacob. Jacob hi Israel kiti bou chu. Na. Hilanga sese ho hi ipi ti ding tam ti ho na. Chu chu hi a chu Israel te dinga kisem hilouvin, mihem dinga kisem ahi chu. Ahile ho hi Pathen mite hiuva hilou ham iti nahet la. Mihem te ni ta lou pha. Na, Pathen mite beh chu ne. Eiho Pathen mite hiu ham hilou ham tile hen iti donbut diu ve. Ule. Pathen mite hiu chu na. Pathen mite chun ipi asei a? Hebrai bung 4 chang 9 chun Pathen mite dia chu ipi asei ham ga veu te o. Bung 9 chang. Chea chu cholngah ni hi ikipal nau chu tua hi. Adang jouse hi ijui u hita chu o. Chea hi themkhat kalsang isei be diu. Hijeh chun Pathen mite dingin. Pathen mite dingin ti chu o. Pathen miloute hilou. Pathen mite dingin. Cholngah nia kicholngahna aum jing nalai ji. Pathen mite dingin cholngah nia kicholngahna um nalai jinge, ati chu. Oh, Pathen mi hiuva, mi pengthah hiu le, cholngah nia kichol ding ahi, ati chu. Cholngah ni, Sabbath ni hi Old Testament a bou asei vang, New Testament a um a chu la na. Bon a um soh kei, New Testament a. New Testament gu keu hilou, van thah le lei thah a jong Sabbath ni cholngah nia kichol ding tin nalai. Van gam a jong, van thah a jong. Van gam a cholngah ni, van thah le lei thah cholngah ni kimang ding ahi a, hilanga cholngah ni mang lou ho chu aman thei lou ding tina chu. Ajeh chu danthu sukeh chu ipi hi tiu ta. Chonset. Chonset na. Tun keini hin, cholngah ni hi kamang mang hon tai na. Mi toh jong jong jeng hon leng. Cholngah ni kanit lhon jin van gam kakai lhon de. Kai deh lou ding chu. Langa kisumo kihi chu. Hia chu sipah khat man thah sangin van le lei man abailam jo ti chu. Khat chang mang thei lou ding lah chu eiho Christian ten. Chu hi imansah u chu. Ti chu isuhkeh uva lungmong sel a Satan in meidil a eipui got u chu. Hiche init isuhkeh uva van gam ikai thei poupou uva le kasei banga milim anga kun ho jong. Tolthat ho, gucha ho. Bon a kai ding chu. Kai thei louna hi chu chi. Ole, ti khat in sei nge. Danthu jui jeh a sochatna hilou pi chu na. Nikho init jeh uva sochatna hilou pi chu. Ahile nit dau tin sukeh leu hen le sohcha ding ve. Toltha lou jeh a hi van gam kikai ding hilou pi chu. Oh. Tol itha lou jeh a van gam kai ding hile. Meitei ho mi phatah tah tamtah um chu la. Tolthat kha lou na. Toltha lou jeh a van gam kai ding kihi louvin. Tahsanna jal a van gam kai ding kihi uva. Chi tahsanna neite ho chun Pathen thusei tolthat hih in ti le hinge. Cholngah ni nit in ti le hinge ati jo hi chu. Oh. Jui ngai tina chu. Alina bou bou khu ijui nom lou jo, adang jouse khu. Ino, ino lou chu. Ani chan se di. Chi chu bou chu. Cha cha dan thu koima na jui jo lou di chu. Mi khat jon mi dan na ve dai le. Ajong na hi. Ti khu la ocha hin ti o chu. Mil ni hoi ta na mo le no sa lou ham. Ti ho. Ti ho. Koi ham dan thu jui jo di ti hi chu. Ti hi chu mi ho. Hichi a hi na, ching thei ta. Mi hi ma dia po gi ya hi ti chu. Po gi ham pa. Po gi hi lou dan da. Pa chu ni tin chonset kiti jing hi ta lou de ong le ta dan in ta mi ocha hin na a thil um dan khat chu. Hiti hin, hiti hin ati ho chu. Hichi ho chu nitin chonset hung hi ta lou de ham. Nitin chonset kiti chu insunga neocha cha thil ho hi hi ana. Chi nitin chonset hilouvin, chonset len mong mong thipi ding chonset ho chu chi. Oh. Thi teitei di chu. Chi cholngah ni nit in kitia nit lou vang chu thi teitei di. Athi lou a lei thei lou. Ahi chu athi lou a hile, milim anga kun ho jong, tolthat ho, gucha ho jong hing di. Pathen thu ajou hi di chu. Chu hi chu. Yan. Tao ngai chu o. Tao ngai. Ahi tunia Lhagao Theng in thu sei a. Tunia kasei hu adih e ti chu Lhagao Theng in. O. Nalung u tahsah hih un ati chu na ngai le, ngai chu. Alung tahsah kiti hi dih jong dih. Bible sim jong dih kisa ta. Lhagao Theng jong dih asa ta. Chu chu. Dih chu. Christmas adih ta chu. Missionary hung masa hin. Eiho thinglang mi ho hi. Sadu te ho hi cha. Christmas hi sa, akine ti a ta, akiman lou le na. Tia hi cha hi, ina pui u le ti na. Akihet vang a kimo da ba thei talou ta. Chia chu, nalung hei uvin, hung kinungle tauvin, Pathen thu a um tau tive. Na, mihem thu sangin Pathen thu a nung tau tive tia, kisam kisam pa hi chi hi bou chu. English te missionary hung masa hon, eiho thinglang loi. Sadu te chu na. Christmas chu. Hi chu kahet them chu, kahet them chu. Sa ai, ni ka pom ti di. Chia chu, English te ni hung hil masa lou hi, dih le dih lou le, jui tau nge ti. Ale. Mi. Tua Sunday jong chu na. Sadusi jong ahi poi. Ven te kasei nge. Mihem akhang akhang a, akhang akhang a ihung chon nau chu na. Ipu ipa ten ahin bol u chu, kilhalal in na. Kibol ta chu, adih ta kibol jong hilou chu, na. Adih ta kibol hilou. Kilhalal hi chu. Chuchu, Pakai Jesu donbut sah u te o. Pakai Jesu in ipi asei em na. Mark bung 7 chang 7 a pat chang 9 chan sim u te Pakai. Ahoi hitale. Amahon athuhil u hi mihem thupeh jeng ahil u ahi jeh in, eiho jong hi mo ahi. Ahoi hitale amahon athuhil u hi, houin sunga thu ahil ho hi, mihemte hin seidoh, mihemte phudoh ho jengse ahil u ahi jeh in, kei eiho jong hi mohseh ahi, panna bei ahi, akana poi ati chu. O. Mark bung 7 chang 7 o. Aban chang 8 na, chang 8 na. Nanghon Pathen thupeh tahbeh chu. Pathen thupeh tahbeh chu. Nahaimil un. Mihem akhang akhang a ahung konna dan u chu nanghon natuhdet jo uve. Natuhdet jo uve. Pathen dan thu hi napaimang uvin. Nangho napu napa te hin peh son, nabol jing chu nakituh chah kheh uve. Ama najah uva, nangho akhang akhang a hung chonna dan nanamdet theina dingun Pathen thupeh tahbeh chu kichen tah in napai uve. Hia chu mihem thupeh jeng jeng ahil u ahi jeh in, eiho jong hi panna bei hi aphachom poi e, ana tia Pakai Jesun asei chu. Chea chu Pakai Jesu in, nei ngailut u le kathupeh ho nanit diu ahi ti chu. John bung 14 chang 15 chun. Chang 9 na chu vel ka sim. Chang 9 na chu. Aman, nanghon akhang akhang a nahung chonna dan u, natuhdet got jeh u chun Pathen thupeh tahbeh chu kichen tah in napai tauve. Nidang lai in ibol joh sah ho chu na. Sunday ni chu man jing nom jeh chu Sabbath. Cholngah ni thupeh chu napaimang uve ahi. Chijeh chu neiho jong hi akana poi. Aphachom poi, thina ahi, ajeh chu First John bung 3 chang 4 a chun, danthu suhkeh chonset kati ahin. Na. Chonse se jeng a keini ho ho hi aphachom poi tina ahi chu. Bible adih dih le. Bible chu adih hile na. Ahile, chea chu Pakai Jesun ahung sei chu la. Pakai na min a, Pakai, Pakai ti chan koima van gam lut ding ahipoi, koi jongle van a um kapa lunglam bolpa bou lut ding ahi ti chu. Ahile pa lunglam chu ipi ti, hiche ni teng tah le chun, Pakai na min a thu kahil u lou ham, na min a thu kasei lou ham, bolmo kidang kabol u hilou ham, thilha kanodoh u hilou ham, ipi ti le Jerusalem polam a neikoi u ham, na, ati ding u. Hiche ni teng le ken kaseipeh ding u. Vo chonset bol ho, kakoma kon potdoh un kati ding ahi ti chu. Pathen thusei ho chu chonset bol ho ti tah chu la. Healing, Jesu min a thil kidang, hilai dunga miracle bol ho jong hi nahet chu na. Mi taodam ho jong hi. Chu jong chonset bol ho ti ding tah chu la. Ipi jeh a chonset bol ho ti ham, ipi ham chonset iti u chu, First John a hi. Pathen danthu suhkeh chu chonset chu na. Ahile tua Pathen danthu a cholngah ni nit ding tia nit louva, sukeh keh jeng a, Pathen thusei sei jeng mi nahet khah um a. Cholngah ni nit louva Pathen thusei sei jeng. Dimset e, tulai a. Sunday pastor sei sei a ti da hi. Bible hi adih hile. Bible chu adih ahile. Chonset bol a thusei ti da. Pathen in cholngah ni thengtah nit din geldoh jing ati chu Pathen thusei kahi a nahile. Pathen pan cholngah ni thengtah nit din geldoh jing ati tah kasei le Pathen thusei kahi chu. Na. Amavang Pathen in cholngah ni thengtah nit din geldoh jing ati nai. Hijongle athodoh ni tah kahil ahile. Pathen thusei hilouvin, Pathen kal, Pathen dou kahi chu. Satan chun haimil tah ati tul to so. Thuhil lhem, themgao lhem kiti ho hi koi ho ham. Pathen thu ahilou lou a hil ho hi alhem chu. Thuhil lhem chu. Napom thei a? Ha? Chate ho lekha hil ho chun kasei jin example la kit le. Manipur gam hi chapang ho India gam sunga um ahi, ati uva ahilou le adih hi chu. Thuhil dih hi chu. Ahivangin, Chapang ho, Manipur gam hi Burma gam a um ahi tin hil le, thuhil dih ahi de, thuhil lhem ahi de? Thuhil lhem chu chi. Bible toh kitoh lou a hil jouse chu thuhil lhem. Kotjim le kotjah aume. Kotjah chu alampi aden in thina lampi ahi. Kotjim chu alampi akichen, alampi jong ahah in, ami jong alhom in, hinna lampi hi, ati hi. Igamsung u gospel hung lhung hi chu tua hi. Hia chu Christa ngailutna jal a hi. Samlou thei kihilou, seilou thei kihilou jeh a chu. Ngailutna jal a Christa thisan a lhatdoh khompi, u le naote ho jouse koma, Pakai thu jong hitin kisei bouve. Thenna hinkho mang tau tive, Pakai dan thu suhkeh chonset ahi ti e, hung uvo, kiti a tua lhang nasatah kisam chu. Hia chu Pakai Jesu Christan, kamin jal a, a-in alou, aji acha, asopi ho ahin dalha chan chun, ajat ja akimu ding ahi. Tonsot hinna jong achang ding ahi jong ahin ti nalai chu. Mi vangpha ihiu chu. Hitobang Pathen houbung dih, Pathen thu dih, ana chaltu mi, Pathen mi inei ho hi na. Laiya, pa hen te ho. Chu ho jeh a jong Pathen thangvah vah. Ajeh chu koi ham hitia um ding nom a, alen len a kium nom chu la. Lhalal tampi kinei chu. Ahivang thina lampi hi jeh a chu na. Kidalha hi chu. Mihon Seventh Day hon dan thu jengse, dan thu jengse nasei uve tin. Hiche dan hi Seventh Day ho dan ham, ahilou koi ho dan ham? Hiche dan hi Seventh Day Adventist te dan ahipon. Lei le van sempa i Pa Pathen dan ahi che. Oh, cholngah ni nit ding ti. Che Pathen dan ahin. Chuteng le, mi tamtah hin che kisei kit na hile, dan thu sei sei hi vo, dan thu kaja nom hi na. Dan thu le thu lou hi tapoi, sei sei hi vin, tu hi khang ati vin. Chuchu dan thu ngainom lou ho chu itobang hi vam ti chu ga sim doh te o. Proverb bung 28, chang 9 na chu sim u te. Mi khat touvin dan thu ngaina dinga akol ahei manga ahile, ataona jeng jong chu thet umtah ahi bouve. Ipi asei ham tua chu? Na ja mana. Ipi asei ham? Mi khat touvin dan thu hi sei sei hi uvin ka ngainom hi e tia, ana kol chu ahei manga ahile, ataona jeng jong chu thet umtah, kidah umtah ahi chu. Chea chu Pakai Jesun, vo chonset bol ho potdoh un kati ding ahi ti chu chi hi chu. Tulai a Pathen dan thu, mi khat tol that that jengin Pathen thu sei sei jeng le, Pathen a kon ahi ti thei diu ve. Ti chu hi chu. Achena jousea, dongma nei henlang, mi toh jong jing kei henlang, pulpit a mitlhi long chu chu din, Hallelujah, Amen, ti jing kei le Pathen a ahi ti thei diu na. Pathen a hilou pi chu chu. Oh. Cholngah ni sukeh keh jeng a. Vah vah jeng ho chu Pakai Jesun dan chonse ho chi doh uvin ati ding ho chu hi chu. Akichen sa hi chu chi. Khajep mai thei. Khajep mai thei. Hijongle eiho ngailutna jal a na. Lou kha ton te kha ki. Kipa me lamkai pun sin. Lou kha khu ipi dia ineh u ham? Damna dinga tahsa. I um mo mana ineh u ham? I dam thei khah le ta kine chu. Thu kha chi kha diu mai thei. Ahivang i dampi na diu chu. Lhagao lama. Ahivang hiche akha ineh u hi, lunghei lou hela, i bol bep bep, i bol kit uva ahile, ajo jo na le, akha cheh mai ding la chu ineh diu chu. Achi Pathen thu he dia le. Kati na hon chu, oh, Pathen thu dia le. Sipah khat aman thah sangin, van le lei aman bai joi, ati. Hia chu, Pakai Jesu Christa i tahsan le dan thu kichai kiti chu cho hi hi a. Dan thu sipah khat mang lou ding ahi kiti chu. Ten Commandment, Pathen in ama khut junga sut chu hi chu. Aso dan thu le thu lou i mai poi, Jesu Christa hi chu i tahsan pat a, ama te kimel het pou le, ama chu i tahsan phat le hi. Ama ka hei la, tia. Hia chu First John bung 2 chang 4 chu sim leu hen ipi sei em na. First John bung 2 chang 4 chun. Pakai toh kei kikah theng pou le ti. Pakai toh ei kikah theng na dinga chu cho hi i jui ngai chu. Cho hi i jui lou va le theng lou hita chu. Fail sa. A fail sa hi chu. First John bung 4. Bung 2 chang 4. Bung 4. First John bung 2 chang 4. Na ti lou hana u le. I chapa toh, ka pa toh kei kikah, ka kihou phal pou le kho hi ka ten. First John bung 2 chang 4. Keiman ama chu kahe le tia athu nit lou chu mi jou ahi, asunga thutah umlou ahi. First John bung 2 chang 4 chun, keiman Pakai chu kahetai la tia, athupeh iti chu English a chu. Athupeh nit lou chu mi jou ahin, asunga thutah umlou ahi ti chu. Hiai First John bung 5 chang 3 chu sim kit u te. First John bung 5 chang 3 chu. Ajeh chu athupeh nit hi. Athupeh nit hi. Ngailutna ahi. Pathen ngailutna ahi. Pathen, athupeh chengse jong chu pohgih sah ahipoi. Pathen i ngailut nau chu ipi ham, athupeh i nit u hi ahi, ati chu. Mihem khat jong chu i ngailut na ahile, athu kingai chu na. Pathen chu ka ngailut na ahile, athu i ngai diu ahi. John bung 14 chang 15 chun, nei ngailut u le ka thupeh ho na nit ding u ahi, anti kit ta chu. Hia chu Pathen hi athupeh agel agel kho, sipah khat mang lou ding ahi. Pathen sut ahi, songpheng a kisun ahi chi hi. Tua hiche Ten Commandment hoiya um am, vana um e tina lai chu. Chea thu kitan di chu. Pathen in village authority dan in thu atan teng tah le, ipia dan atan a, adan a chu atan chu na. Chea chu Pathen in jong thu atan teng tah le, chea tan di chu adan ahi. Milim a na kun uvam, Pakai ka kun pouve, aban a ka he bol pouve. Cholngah ni na nit u nam ti. Pa chi vang chu asei nauva. Keiho hi ka haosapa uvin, nom jep hin tin. Pastor ho ka kichat uva. Khuti le pastor ho thu thu nahi tau chu, chonset bol ho potdoh kiti chu, bailam cha um hi chu che. Hia chu tunia Jesu Christa i kilhen jo diu ham? Ahilou le mihem te thu sei jo i kilhen jo diu ham? Tulai tah hi campaign nasa lai tah hi chu. Pathen in BJP ti tau te, BJP in jong ama agent anei a, Congress in agent anei banga chu, Pathen miten jong Pathen thusei dihtah mi anei a na. Satan in jong ama a dinga mi tampi apui chu. Chuteni, Pathen thu kaise dinga Satan in jong agent anei chu. Ha, koi kitoh am? Ha, jouva lamkai pun doikhoi le atah asei chu na. Kibang chet hon kihethem thei talou. I vetna la pol dan kibang chet leng le le kit lhon. Chuchu hethem thei lou phat uva chu khoi bom a la uva khoiju chu koi u le. Khoi tahtah chu kipah e chu. Achop jeng chu. Khoi lhempa chu lam le le jeng na. Tua jong Pathen thu don lou va, houin tin changa hallelujah, amen, amen. Pathen thu don lou. Alhem kiti chu chu. Houin building bou boipi. Houin, chu chu mai chu. Hia chu tunia hi, Pakai Christa thisan a lhatdoh jouse. Pakai in eikou nau hi a-o na jao uva ahile, hung potdoh un tia. Thuphon bung 18 chang 4 khun. Vo ka mite ho, amanu chonsetna a kon chun hung potdoh uvin. Amanu chonsetna vana kithong del tai ti chu. Amanu ati hi houbung dihlou, Roman Catholic in Sunday ni nisa houna ni uva polut u hi chu. Hichu nu chonset chu ahi bouve, hung potdoh uvin chate ho, ka thu ngai uvin, ka thu ngai uvin, atia eikou uve. Chuchu hia chu chulai insung jong hi, idam u le seikit u tivin na, phat tahtah in. Pakai Jesu Christa, mitheng puiya hung di chu. Koi ham chia mitheng te chu. Na. Pathen mitheng ati hi, eihon mitheng te tiu toh hin kilou lou chu. Mitheng te ti chu ipi ham? Pakai Jesu Christa tahsan a, Pathen dan thupeh jui ho hi mitheng ati chu. Oh. Thuphon bung 14 chang 20 a chu, mitheng te kimo titi thei lou chu eiho hi. Ahivang Bible in mitheng te ti chu koi ham? Pakai Jesu tahsan a, thupeh abonchakei jui ho hi mitheng te ti chu. Hiche houbung chu koi ham na ga sim lou te. Hiche hin Pathen thupeh nit ho le. Pathen thupeh nit ho le. Jesu tahsan thu nit mitheng ho. Mitheng ho ti chu. Pathen thupeh nit ho le abonchakei a o. Jesu tahsan ho chu mitheng ati chu. Judaism hon chi abona jui uva chi tahsan lou chu Pakai Jesu o. Mitheng hithei lou. Tulai a eihon Pakai Jesu hatah a itahsan u hiche tahsan kit lou u. Alangbai hin nalai. Bible in mitheng ati chu Jesu Christa thupeh nit a ama tahsan ho na. Chuchu mitheng te ti chu. Hia chu Paul ho seijui ho jong chun cholngah ni ana man u hi chu. Oh. Seijui masa ho chun. Christian masa ho chun. Cholngah ni man uva. Christian masa ho chun Christmas ana het phah lou u na. Christian masa ho chun Good Friday ho jong ana het phah lou u. Tua hung soh tha ho hin ana hung kibol thu ahi na. Chu jouse chu ahi. Ahivangin Christmas i demna hipoi o. Good Friday i demna hipoi, thu umdan chu kan sei got ahi. Na, thil tamtah bol ding. Gelkhoh ding khat, gelkhoh lou va. Gelkhoh lou ding khat hin sep lut ho na. Chi ho tampi um ahi chu. Hia tunia insung mite ho, Pakai Christan, adang ho hi i pom soh kei u ahi ta, hia chu kipah ta chu. Tua chi i pom nailou u ahi jeh a chu chi pom tau te. Ahi chu chi sukeh chu chonset ahi ti na. Chonset man thina ahi tin. Ahile, mi chonpha vangam kai ding ham, mi chonse vangam kai ding ham, henu. Ga sei ti henu. Ha? Chonpha vangam kai ding chu. Ahile chonpha chu koi, hoi ti vam Bible a veu te. Mi chonpha ho jong Bible a sei chu. Rom bung 2 chang 13. Ajeh iham itile, Pathen mitmu a mi chonpha ho chu, danthu ngaiya ja ho ahipouve. Kipa me. Danthu ngaiya ja ho hi mi chonpha ahipoi ti chu. Oh. Meitei ho, Pangal ho hung uva, hung ja thei u chu. Tuna hi aja uva ngailhah thei u chu. Oh. Aja uva ngailhah jeh uva chonpha hilou piu chu. Asim sul te. Danthu dungjuiya bolte bou chu chonpha kisim ding ahi. Ha, chonpha kisim ding chu koi tia u le. Danthu dungjuiya chon ho bou chu na. Chi. Chonpha kisim ding ahi ti chu na. Danthu dungjuiya chon ho chu chonpha ding ahi ti chu. Hia chu Pakai danthu banga chon ho chu chonpha ahi a. Danthu sukeh chu ipi ti tah chi hin. I sukeh le chonse kihi, i jui le chonpha kihi chu. Oh. Tunia a sukeh keh dinga lung i gel nalai am. Ahilou le jui tang hita lung i gel am. Taona man ngai. Pathen doh ngai. Phat tah tah a doh ngai na. Achaina dingin. Vangam a jong kimang ding ti ho jong chu na. Ka jih chop deh duh jing in. Isaiah bung 66 chang 22 a chun vangam a jong cholngah ni kimang ding ti chu. Oh. Ijeh inem itile keiman kasemdoh ding van thah ho le lei thah ho chu ka angsunga um den jing ding ahi tin Pakai in asei je. Van thah le lei thah chu kasemdoh ding ahi ti chu na. Hitabanga chu nasonu napah ho jong um den jing ding ahi e. Lhathah nisim seh ahin, cholngah nikho sima cholngah nikho seh le tahsa hing jouse keima angsunga chibai buh a hung kikhom ding ahiuve tin Pakai in asei e. Van thah le lei thah chu cholngah nisim le na keima hoa hung ding ahi ti. Tua eihon van thah le lei thah i ngah u chu. Oh. Achaina dinga kasei nom chu. Bible itin nahet uvam. Ka michonpha chu atahsan vanga huhhing chang ding ahi ti chu na. Itin nahet uve chu khu. Itin nakiledoh uve. Ka michonpha chu atahsan jal a vangam kai ding ahi. Ka michonse chun atahsan le vangam kai ding tilou pi chu. Oh, ka michonpha chun, ati chu, oh. Ka michonse hon atahsan le hilou pi chu. Ka michonpha chu atahsan le vangam kai ding. Chonpha, cholngah ni hiche Pathen danthu banga um ho hi chonpha kiti chu na. Hiche danthu banga um ho chun, Pakai Jesu atahsan le sohcha ding ahi. Ti nai chu. Danthu sukeh keh jeng a hiche tahsan jongle phachom lou ti chu. Matthew ve. Ka michonpha chu, ati chu, oh. Chonpha chu hiche hi chu. Hiche dungjuia chon ho chu. Ka michonpha chu atahsan vanga huhhing chang ding ahi ti chu. Ka michonse ho tilou hi chu, oh. Ula cha chu na mat thim a. Eiho hin chilai, khosunga hi khosung neite ngan chang ihi uvin na. Khosung dan ijui jeh uva hi khosung mi ihi uvam. Ahilouleh, khosung mi ihi jeh uva khosung dan ijui u ham. Khosung mi ihi tah jeh uva khosung dan ijui u ham. Khosung dan kajui jeh a khosung mi kihi louvin, na. Kholjin a kache a mi kho dan khat jong kajui thei chu la. Amaho kho dan kajui jeh a kho mi kahi lou pi chu. Amavang, khosunga cheng ho chun, akhodan chu ajui lou uva le nodoh kit ding chu. Na. Chea chu khodan ijui jeh uva khomi hilouvin, khomi hi jeh uva chu khodan ijui u chu. Hia chu Pathen dan ijui jeh uva, themchang hilouvin, themchang huhhing chang ihi jeh uva chu Pathen dan joh ijui diu chu. Oh. Huhhing chang mi pengthah ihi tah jeh uva chu Pathen dan hi ijui joh diu chu. Hiche hi lamdih kiti chu, hiche lamdih komu kiti chu hichu. Adih dih chu. Hiche dan kajui le Christa kamu e ti hilou ding. Christa katahsan jeh in hiche dan hi kajui ahi ti joh diu chu. Ti chu hi hen lang na. Tuni hin, ute hon jong taona ni nung daldal uvin lang na. Hiche thu kisei ho hi kakiphat lam mama jengin ajeh chu akinai behseh ho, ucha ho hin asei a le kilapi theilou khat um in na, katija mama jengin. Sapte khat, Philippine mite ho khat hunga thu hung sei le, athu ala kihe hih jongle chun, kingaisang deu khat jong um kit jin na. Ucha le ucha kihou kiti hi, kihou khel a, iti ham, isei le, thusei dih lheh vanga, ama chomchan kahetna chu me ti ho hi um jin chu, kakicha behseh in chu chu ve louvin na. Pakai Christa joh veu tivin, Pakai Christa chun, tunia la hung kisei papi, ipi ti khat ahi mo tin, kei jong nahin taopeh uvin lang, kei teni jong na. Nangho dingin jong natao uvin lang. Pathen in thusei ho hi, gasoh doh a hinna inei thei uva, kipana thah lhun thei dingin na. Kitao kop u hite ti hi kataona ahin. Pathen in thusei nau chomcha phatthei boh peh u hen lang na. Chan chu hitante, kipah e.